Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа рыдагьы актуалра злоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Ахьӡ-аԥша амузеи еиҿнакааит аибашьра аҭоурыхтә експедициа, жәабран 24 аҽны иаҭааит ақыҭа Мыркәыла. Адепутатцәа ирыдыркылаз ақыҭанхамҩа азакәан. Лшарас ирнаҭои ақыҭанхамҩа знапы алаку, избан адепутатцәа рыбжеиҳараҩык гәлак-ҩакрада изадгылаз? Кындыӷтәи аӡыцхәраақәа ихәарҭоу, ихәарҭаму? Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ирызкуп иахьатәи ҳҭыжьымҭа. Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит амш ахҭыс ала. Ахьӡ-аԥша амузеи еиҿнакааит аибашьра аҭоурыхтә експедициа. Аҭоурых афакультет астудентцәа рыцны Мыркәыла ақыҭа иаҭааит. Ари амш азы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Мыркәылатәи ажәылара аҟны иҭахеит ҩыџьа ақыҭа аҵеицәа назлоу 10-ҩык ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аҵеицәа рыԥсадгьыл ахьчара иҩагылт. Мыркәылаагьы аганахь иаанымхеит. Усҟантәи аамҭазы даара иуадаҩын бџьарла еиқәыршәамыз ҳауаажәлар рзы аиааира аагара, аха зныкгьы уи азы ргәы меиҭаԥакәа руалԥшьа нарыгӡеит. Аиааирагьы ааргеит. 36-ҩык Мыркәылаа рҵеицәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Зегь раасҭа иуадаҩыз жәылараны иԥхьаӡоуп аԥҵарамза 25 рзы Мыркәыла ақыҭа Кәабалиаа рхәы ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы иҟалаз аиҿагылара. Аразведка аус анауа, абас иааины иаҳҿатәеит анырҳәа, нас Зарандиа Заур Чанҭа-иԥа Лакәыт ҳәа заҳҳәо ҳа ҳкомандир иакәын, аха иара Ҷлоу абаталион еиҿкааны иман. 27 уха азыҳәан, 29 уха, адырҩаҽны 27-ан иааит аҷкәынцәа, Ҷлоунтәи абаталион иалаз аразведка ҳәа зышьҭаз, убра быжьҩык еицны аразведкахь ахьцаз рыԥсы шҭаз итҟәаны иргеит. Адырҩаҽны ианша, амшгьы цәгьан, амшгьы бааԥсын, ақәа леиуан. Ҳкомандир Чанҭа-иԥа атревога ааиҵеит, шәеихароуп, абас ҟалеит, ҳрыжәлароуп ҳәа аниҳәа нахыс, аҷкәынцәа, аиашазы, рхы иамеигӡаӡакәа наступлениахь ҳцеит зегьы. Ҩба-хԥа танк ҭадырхоит аҷкәынцәа, трофеи ҳәа изышьҭаз ргоит. Иҵегь убыс хәыҷы-хәыҷла уи аԥхьагьы ирацәаны иҵегь ақәыларақәа ҟарҵон, аха Мыркәыла ақыҭа уаҳа аӡәгьы дазаламлаӡеит. Иара зегьы абри иҟаз аҭоурых, иахьа абри ижәбоит, апамиатник иҟаҵаны иҟоу, 25-ҩык ҳаҷкәынцәа Мыркәылаа ҭахоит. Ара афырхацәа, ара убыс ирацәаӡаны аҷкәынцәа рхәуеит, аха Мыркәыла ақыҭа абрахь иахьаҳахгылоу ақырҭуа ӡы маиӡеит, убыс егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәгьы. Убри азын иаҳа иалхны изыҟаз Мыркәыла аиқәшәара азын, нас, Заур Чанҭа-иԥа иара абри ибзоурала абџьар, нас уи ишаны еиҭагьы са сахьеиԥш исгәалашәоит, егьырҭ ақыҭақәа ақәашь анаалак ҽыла иаауам, ацинк апатрон егьи убыс ирацәаны џьабаала иахьа ҳаицхырааны, нас адесант ҟалеит. Аԥхьатәи адесант маншәаламхеит ҳара. 80-ҩык иреиҳаны Мыркәылаа рыҷкәынцәа Мықә, Ҷлоу, исгәалашәоит, Очамчыра ҳцәырҵуеит, рацәаны аҷкәынцәа ҳацәҭахоит, аха усҟан десант иалымҵит. Егьыраан Тамшьтәи десант ҟалоит, хәыҷы-хәыҷла абыс аиааира. Иахьа 30 шықәса ҵуеит, зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа ашықәс иҭахаз, убарҭ иҟарҵаз, иаҳзааргаз ахьыԥшымра аԥхьаҟа иҵегь ирацәаны аҵеира абри ҭоурыхны ирзаанхо агәабзиара рыманы Анцәа иҟаиҵаат. Есышықәса аԥҵарамзазы Мыркәылаа рҵеицәа иргәаладыршәоит ирывыршьааз рҩызцәа. Сынтәа Мыркәыла ақыҭа ахьчаразы иҟалаз ажәылара 30 шықәса ахыҵит. Уи амш аҳаҭыр азы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» амемориалтә музеи аҭоурыхтә факультет астудентцәа алархәны еиҿнакааит «Ахьӡ-аԥша амҩахәасҭала» ҳәа захьӡу аекспедициа. Уи хықәкыс иаман аибашьра аҭыԥқәа ирҭааны, аветеранцәа ирыҿцәажәаны анҵамҭақәа рзырхиара. Аха уи иалагаанӡа Мыркәылаа рҵеицәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ишьҭаҵан ашәҭшьыҵәрақәа, иара убасгьы имҩаԥган амитинг. Араҟа иқәгылоз ирҳәон даара ихьанҭаз амҩа ишанысыз аԥсуа жәлар, аха егьа ус иҟазаргьы, қәнагала рхы шаадырԥшыз. Убысҟантәи аамҭаз аӡәы априказ иҭаны, ажәа априказ ҳәа аӡәы иҳәо смаҳацызт. Уаҵәҟьа аштаб аҟынгьы приказын дара рзы иҟаз иахьыцәгьахоз дара рхала ицон. Абас еибашьуан Мыркәылаа ҳаҷкәынцәа. Ас акәын ишыҟаз Егьырахьгьы, зехьынџьара Аԥсынтәыла. Еидгылан. Аидгылароуп аиааира иҟазҵаз, шәара ишыжәдыруа. Ҳалшоз ахәыҷы ала Аԥсынра ҳахьчон. Заур Шьанҭович еиҿикааз абаталион ибзоурала аԥхьатәи абои мҩаԥаҳгеит ажәа Бераиа ахьынхо убри адәаҟны, Луцк Николаи командирс, агруппа аан командирс даан. Уаҵәҟьа маҷҩымкәа дара ақырҭқәа ҭахеит. Асводка злаҳамаз 80, 85 рҟынӡа убра иҭаҳархеит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Анаҩс аекспедициа иалахәыз рымҩа хан Жәабранынтәи ажәылараан иҭахаз анышә ахьамадоу рҳаҭгәынқәа рахь. Раԥхьа иаҭааит Џьала ақыҭа, араҟа анышә дамадоуп Ахра Ҭыжә. Астудентцәа уи игәымшәара рзеиҭарҳәеит. Иҳәатәуп, аӷа хәымга Маркәыла ақыҭа даламларц азы аиҿагыларақәа анымҩаԥысуаз аамҭазы ишҭахаз 10-ҩык инарзынаԥшуа аибашьцәа. Урҭ рахьтә ҩыџьа Маркәылаа рҵеицәа шракәыз. Заур Зарандиеи Надар Шьаууеи анышә ахьамадоу ашәҭқәа шьҭаҵан. Ргәалашәара цәгьоуп, издыруа. Ргәалашәара цәгьоуп, уи аҳәара цәгьоуп. Цәгьоуп, ицәгьоуп, зны-зынла убри аҟара ицәгьахоит. Дунеихан уҿы ихыхны узымцәажәозшәа убас еиԥш уҟалоит. Агәымшәа иакәын, акы сацәшәоит ҳәа дыҟаӡамызт, даангылаӡомызт. Аразведка ахь сдәықәҵеит, уара абиԥа заҵәқәа џьаргьы дәықәсҵаӡом, сҳәеит. Мамои, сцоит, иҳәеит, нас уара аҭын уахоит, аҭын иахо, уа иабҳәар уалагар даҟәыршьуеит, сҳәеит. Аҭын ахара каижьит. 10 дней не курил, я его в разведку послал, и в тот же день он погиб. Погиб, аха иазҳәода, иаб рыцҳа иԥа заҵә 2 метрак дууп, атариал иҩыз 13 шықәса ихыҵуан. Иасҳәагәышьеит, абас, абас уԥа дҭахеит, сҳәеит. Абас ҳаидгылоуп аҷкәынцәа, ҳагьмаҷымда. Ишьҭахьала дыршьызар дысҵәыуаӡом, иҳәеит. Иаԥхьала дыршьызар, иҳәеит, дысҵәыуоит, иҳәеит, са дыстәуп, иҳәеит. Дысшәырба, иҳәеит, ҳамаа ҳнеит, абас иҟоуп. Еимыхны дкажьуп аԥхьала. Садгьыл ахьчара ахаҵа есымша дазыхиазароуп. Урҭ ахацәа агәымшәақәа ирывагылаз аҳәсагьы ҳара ҳхала иаҳбеит, ҳара ҳхаан уи ҳахысит. Убри аҩыза аҭыԥҳацәагьы, Балуԥҳа Мадина илҩызоу аҭыԥҳацәагьы Аԥсны ииуа, ахьчаразы ихианы, аха ахаангьы ҳара ҳаԥсадгьылгьы ари адгьыл адунеи зегьы аҿы аибашьра ҟамлартә еиԥш аамҭак шәахаанхааит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» амемориалтә музеи есышықәса аекспедициақәа еиҿыркаауеит. Еиуеиԥшым Аԥсны ақыҭақәа ирҭаауеит астудентцәа рыман. Араҟа аибашьра аветеранцәа изхызыз аҭоурых рзеиҭарҳәоит, лабҿабала иддырбоит урҭ аҭыԥқәа. Абри аҿаргьы изадаҳкылаз убриоуп, дара рыблала аветеранцәа ирацәажәарц, дара рхаҭа ирбарц, абра апозициақәа ҳахьырҭааз абыржәы лабҿаба ирбартә еиԥш. Избан акәзар, ашәҟәыла мацара аҭоурых аҭҵаара даараӡа ицәгьоуп, иара егьырҭ афактқәагьы ацзароуп, ара ҳахьаҭааз аҭыԥ, иара ахаҭа иуанаҳәоит ара иҟаз аҭыԥқәа. Аибашьра ӷәӷәа шцоз абри зегьы патриотизм рылааӡара азыҳәан, ҳаԥхьаҟа абри рхамышҭырц азыҳәан, аибашьра рфырхаҵара. Убас Маркәыла ақыҭаҿы раԥхьатәи аиҿагылара ахьыҟаз аҭыԥгьы астудентцәа идырбан. Араҟа аибашьцәа еиҭарҳәон ирыхҭыргаз аҭоурых. БМП-қәа анаахалоз, акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, ԥшьба ԥаҳжәеит. Ҩба дара иргеит, ҩба ҳа ҳгеит. Иаҳшеит, аиеи. Аха аибашьра захьӡыз акгьы ҳдыруазма зысҳәоз, иҳаздырӡомызт. Атанкқәа рыҵаҟа аҵла ахьгылоу акопақәа ааҵаӡамзаарын, иалаҳдыруаз. Абри акопа аҵла иақәшәан, аснариад атанкови ирхысыз, иара иқәшәан дашьит Луцк. Даҽа ҩыџьа ахәит. Абарҭ аҵлақәа амазгьы иқәшәаӡомызт аӡәгьы. Зегь ҳавсны ицон. Уи ашьҭахьоуп ианеилаҳкаа. Аибашьцәа Мыркәылаа рхаҵкы сцааит сара. Абри первый бой наиркны, актәи абой. Актәи абой ҳҽыҵәахны ҳаан, избанзар зегьы ҳарҭахӡамызт. Ҳаниааи, нас, уу рҳәан, 300-ҩык Мыркәыла аагылеит. Беслахә атәыла бгеит, иааҳамаз ҳаҷкәынцәа, Басмач рыцҳа, Илиуша Заӷантиа раԥхьа днагылан, зигзаг аҷкәынцәа Очамчыра ҳаман, иааҳамаз ҳабџьар зегь рыман Беслахә ҳаицеит. 45 человек. Со всем нашим вооружением. Гранатомиотк ҳзынхеит, СКС, автоматқәа хԥа, и Витиа Хынҭба Тҟәарчалтәи аснаипер. Убри аҽны абра даан, Асҭамыр Рымқәаԥ ҳәа иҿы аҩны. Убри даан. Беслахә ҳарҭ ҳаҳҭқәа неин ушьҭа аибашьра иалагеит анааргәахәуаз. Это отвлекающий был. Иаауеит атанк акы, хәҩык ауаа ҳтәоуп амҩаҿы, хәҩык. Ҩыџьа абра итәоуп, ԥшьҩык ачаиҭраҿ нахьхьи итәоуп. Акиноаҿ избахьан, уаҳа исымбацызт. Ԥшьҩык ашьҭахь игылоуп. Иҟьаҟьаӡам, амҩа иашан иаауа асфальт иубоит икаххаа зегьы. Аҩбатәи атанк аауеит, 10-ҩык ашьҭахь игылоуп. Ахԥатәи атанк аауеит, 15-ҩык ашьҭахь игылоуп. Аԥхьа мышк шагыз, ҩымш шагыз. Тариел Зарандиа, Нугзар Џьынџьал хҩык ҳцан, аминақәа ҵаҳҵеит, абанҭ апротивотанковый Заур иаҳзааиган, ԥшьба, ахәба ацрыҵаҳҵеит. Уигьы ани схемала ишоу акәӡам, ишабалак. Ана џьа ицәыҵаҳҵон. Акәӡам, икәаԥҷаҷараӡа ицын. Ибзианы ус ауеит зегьы. Икәаԥҷаҷараӡа. Танк не идёт по центру, танк идёт в обход, который умеет, это, кислородный баллонқәа ҳзыҵан хԥа. Али Гергиа дадтәалан, атанк шьҭа иааит, акы аарылҵын, иреиҩсны арахь аҳахь ааира иаҿуп. Адаҷқәа еиқәикшоит, еиқәикшоит. Гәырам даан, Али Гергиа даан, Гәырам Гергиа, Али Гергиа, Тариел Зарандиа, Мурман Ашәуа, Роберт Тыжә и Витиа Греков ачаиҭра аганахьала даан. Хәҩык, аџьанҭ ҳақәгәыӷуеит иҵақәа, иҵақәа роуп ҳзықәгәыӷуа. Алигьы еиқәикшеит, еиқәикшеит, иԥымжәеит. Атанк аҩсны арахь ҳаҵа ааин, абас 100 метроуп иҳабжьо. Иԥжәеит, аха иԥжәаз даршәеит амала. Ишьҭахьала иԥжәеит, иҟалаз изеилымкаан атанкистцәа. Уа иахьгылаз ихысӡом, ус игылоуп. Ҳаҵа ааин, ҳаԥхьа. Витиа Греков далагеит ахысра, аснарядқәа иҳамаз, аҭабиаҿы иҳаман, ацира. Он хороший гранатомётчик был. Да. Перелёт, недолёт, перелёт, недолёт, четыре выстрела. Робертгьы два выстрела сделал. И, ааи, исаахеит, иҳәан, ари ахәыҷы ибжьы геит. Роберт Тыжә хәыҷы. Исаахеит, иҳәан, иҟои, сҳәан, исықәшәеит, иҳәеит. Ушьапқәа еибгоума, сҳәан, еи. Давай, анышә аҵаҟала уцәыҵалан, ашьҭахьҟа узцома ухала, сҳәан, сцоит, иҳәеит. Уца уаҩха ашьҭахь, ани доусышьҭит. Астудентцәа ракәзар ирҳәон лассы-лассы аиԥш зеиԥшроу иԥыларақәа шеиҿкаалатәу, ҳара ҳҭоурых ибзиан иаҳдыруазароуп ҳәа. Ҳабацәеи ҳабдуцәеи имариамыз амҩа ианысит, иахьа зхы иақәиҭу аҳәынҭқарраҿы ҳанхаразы ҳәа азгәарҭон. Сара саб деибашьуан, аха шаҟантәи сиазҵаахьоу, иара аибашьра иазку ахҭысқәа сара исзеиҭеиҳәаӡом, сгәаанагарала уи агәаларшәара даара иуадаҩуп. Иахьатәи аекспедициа абзоурала аибашьраҿы иҟаз ахҭысқәа имаҷымкәа иаҳзеиҭарҳәеит, даараӡа игәыҭшьаагоуп. Еилыскаауа даргьы рзы агәаларшәара шыуадаҩу, аха сгәы иаанагоит ҳарҭ, ԥхьаҟа изызҳауа аҿар иаҳдыруазароуп ҳҭоурых. Ахьӡ-аԥша мҩахәасҭала ҳәа захьӡу аекспедициа аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп аибашьраан ажәыларақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа раҭаара. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭақәа реиқәырхара, ақыҭанхамҩа ахаҵгылара, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа зегьы ари иҵарны иқәгылоу зҵаароуп. Мышқәак раԥхьа адепутатцәа ирыдыркылеит ақыҭанхамҩазы азакәан. Апроект ианалацәажәоз ирҳәон уи аҭыԥантәи аалыҵ ахьчара ишазырхиоу. Иагьадгылеит. Ашәырқәа аус ахьрыдыруло анаплакқәа Аԥсны иҳамаӡам. Ари азҵаара ӡбатәны иқәиргылахьан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа мызқәак раԥхьа имҩаԥигаз аизара ду аҿгьы. Азакәан ҿыц инақәыршәаны апрограмма ҿыц шьақәыргылахома? Уи иалалома зыӡбахә ҳамоу анаплакы? Ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Хышықәса аахижьҭеи апарламент аан иҟан иара азакәан азгәаҭара иаҿын, аҭҵаара иаҿын, аминистрцәа реилазаара аҟынтәи нас иагыз, иабзаз егьиз. Ирыдыркылт, излацәажәо иаҳараӡак уа маҷк аиҿагыларақәа ахьыҟоу, абиуџьет ахаҭа ашьақәыргылара аҟан иахьаҿагылоу, хәҭақәак аҟан иахьаҿагылоу ыҟоуп ҳәа нас азырԥхьаӡоит аиуристцәа. Азакәан ирыдыркыло ишаҳҳәо ала апрограмма хышықәса еиҵамкәа ишьақәыргылаз ауп, ахықәқәа рацәоуп. Ҳара иара усгьы уажәы программа, есышықәсатәи программа ҳамоуп, ақыҭанхамҩа программа, 100 миллионк абиуџьет аҟынтә иахьаурышьҭуа. 400, 500 миллион аԥара абиуџьет иазоунашьҭуазар, нас уа иаҭахқәоу еиҿкаатәу рацәоуп, ақыҭақәа ирныԥшыр ауӡом, ирныԥшуеит, избанзар, ҳара 100 миллионк иҳадаҳкылазгьы ус ҿырԥшыгас ауаа еилыркаарц, нас, уажәы ақыҭауаа абиуџьет устройство шыҟоугьы зегьы реиҭаҳәара изакәу раҳарц азыҳәан ишәасҳәоит, нас 100 миллионк ахьыҟоу абра, нас, хышықәса ԥсынтәа ҳаҿуижьҭеи абри апрограмма. Есышықәса аԥхьа апрограмма шьақәҳаргылоит абри 100 миллионк атәы, нас аминистрцәа реизалара комиссиа ирыдыркылоит, иҭырҵаауеит апрограмма иаднаҳәалоз ақыҭауаа мацара акәӡам, ақыҭанхамҩа иаҿу ауаа арҿиара ақалақь аҟынгьы иаҿыми, нас акы наплакқәа ыҟами, абарҭи аҳәынҭқарреи реизыҟазаашьа абри азакәан аҟны иарбоуп. Абри апрограмма шаҟа ибзианы ҳзеиқәыршәо, убри аҟара алҵшәа иоуеит иара абри ирыдыркылоз азакәан. Абаҳчақәа рзыҟаҵара наплакы еиҳараӡак, нас, ауаа зыргәамҵуа иахьа ҳара, нас, ацитрус ааӡара ахырхарҭа аҳҭоит ҳәа анаҳҳәаз иззеилымкааз, избанзар аҵыхәтәанӡа инарымгаӡеит, нас, апрограмма иаҳҳәаз убра иахьхҵәо азыҳәан ацитрус иҟоугьы агарҭа аҟаӡам, иҵегь ҟарҵом ҳәа уа иарбоуп абри ацитрус иҵегь, абри аибашьра ҟалаанӡа асовет ҳәынҭқарра анаҟаз абри амасштабқәа аҟынӡа иҳазнагар, убыс ишыҟаз еиԥш аҭирагь ҟалартә еиԥш, аус адырулартә еиԥш, иахьа нас уи иҟоуп уи зыҭагылазаашьа, ауаҩы нас Аԥсны далсын данцо, амҩа ду даныло ибоит, икәша-мыкәша нас иҩеижьӡа амандарина шаҿу макьана. Ари зегьы-зегь зыхҟьо нас аҭыԥантәи аус напы адкылара ахьаҟам азыҳәан, апереработка ҳәа изҿу ахьаҟам, ибзиоу аҭира мариоуп, аха маҷк зхаҭара бзиарым, абри ауаҩы имхны иаҳҭиртә еиԥш, абри наплакқәа ҟаҵатәуп хымԥада. Уи нас абри апрограмма иарбатәуп. Кындыӷтәи аӡыцхәраақәа Урыстәылатәи атуристцәа рзы еицырдыруа ҭыԥны иҟалахьеит. Агәабзиара иацхраауеит, аха иарбан хәшәызаалак ачымазара шахәышәтәуа еиԥш изԥырхагоугьы ыҟоуп. Иҭҵааны иҳамоума? Хылаԥшра зҭода ҳӡырԥхақәа? Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Кындыӷтәи аӡыцхәраақәа. Аҳамҭа ҳзыҟанаҵеит аԥсабара. Ари аҳамҭа ауаҩы инапахьы иааигеит. Иаартын 1170 шықәсазы. Уи аахыс еиҳа-еиҳа напы адыркылоит знапаҿы иҟоу хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа. 100 градуск аманы, 3 километрак змоу адгьыл аҵаулара аҟынтәи аӡыршы ыҵыҵуеит, уи иалоу акомпонентқәа агәабзиара ашьақәыргылара иацхраауеит. Ишӡынроугьы ауаа рацәоуп. Еиҳарак атуристцәа ахьынтәаауа Урыстәылантәи ауп. Ари аҭыԥҳа ибжьамыжькәа хәышықәса Кындыӷҟа даауеит. Объект достаточно, как сказать, они его расширяют, и появились уже переодевалки, то есть уже более приспособлено для отдыха с детьми. То есть ранее мы приезжали, были площадочки такие, ну, неудобно с маленькими детками. Сейчас достаточно удобно. Лёгкость. Ощущения хорошие. Адгьыл ҵакыраҿы аӡҭарчқәа ԥшьба аус руеит, зегь раасҭа ишоу аӡҭарчы 40 градус ыҟоуп. Адәахьы ианыхьшәашәароу арахь ушааҭалалак, аҳауа ԥхарра уныруеит. Аӡыцхәраақәа ирхәышәтәуа кыдуп акыдҩылақәа рҿгьы. Аха иҟоуп ачымазарақәа арҭ аӡыцхәраақәа знымаалогьы. Рцәа иалоу ачымазара дырны аӡы иахьынӡаҭало еилаҳкаауан аҭааҩцәа рҿы. Предыдущий раз меньше месяца назад проходил осмотр. Ну, противопоказаний не выявлено. Арҭ аӡқәа ирылоу акомпонентқәа гәарҭоит, ахаҭабзиара иацклаԥшуеит аԥышәаратә патологиеи атерапиеи ринститут иаду акурортологиеи амедицинатә реабилитациеи рыҟәшаҿы. Абри ашықәс азыҳәан, ииунь аҟынӡа, ииуль аҟынӡа, абарҭ термальный источникқәа Очамчыра араион ума игәаҳҭароуп, даҽазнык игәаҳҭароуп. Аҽаԥсахыр ҟалоит, егьиуеит убас. Кындыӷ атәы высокотермальныйуп, 100 градуск ыҟоуп. Абарҭ опорно-двигательный аппарат, костно-мышечная система ҳазыҳәан. Нас уа иадуп иҵегьы гинекологиа, нерватәы, агәытәы, егьи, аха уагьы ауаа илеиуоу рчымазара рзымдыруазар ҟалоит. Аваннақәа рыдыркылоит, изрыдыркыло рыздырӡом. Убри азы поликлиника аҟынтәигьы направление рымазароуп. Вот, ҳаибашьра ҟалаанӡа убас иҟан курортная поликлиника, абра Аҟәа иҟан курортная поликлиника. Убырҭ рнаправлениада џьаргьы иурыдыркылаӡомызт. Убри ҟаҵатәуп. Урыстәылантәи иаауа аԥсшьаҩцәа шамахамзар шықәсык ахь знык рхы гәарҭоит, ранализқәа аҭаны аӡырԥхақәа ирҭаауеит. Противопоказания знаем. Грыжи, давление, сердечные различные заболевания, онкология. Что с этими заболеваниями явно нельзя, аккуратнее надо и проконсультироваться точно с врачом. Я думаю, что здесь должен каждый знать про свои болячки и заболевания, чтобы пойти и взять на себя ответственность. Я прохожу ежегодный очень хороший медицинский осмотр, я педагог сама, поэтому я, в принципе, уверена, я думаю, что всё хорошо с моим здоровьем и не принесёт никакого вреда. В первую очередь для нас это такой кайф. Просто вот ощутить, остановиться зимой в лете, да, и ещё и в таком горячем лете. Ну, в Сочи, я не знаю, такие есть, нет, но здесь мне очень понравилось и нравится сейчас. Тут водопад, типа, горячо, ещё горячее, горячее, нормально, на выбор, как хочешь. Ус ҳарҳәеит иаҳҭааз асасцәа. Оҭар Осиа иажәақәа рыла, ҳӡырԥхақәа ҭҵааны изыцхыраауа, мамзаргьы изԥырхагоу гәаҭаны аинформациа рышьҭуеит агәабзиарахьчара аминистррахь, анаҩсан аҳақьымцәа бжьгарак аҳасабала рчымазаҩцәа ирыдыргалаларц азы. Кындыӷ-аӡы хлоридно-кальциево-натриевый ҳахьӡуп. Вот, убри, убарҭ акомпонентқәа иамоу, заҟа ыҟоу количествогьы зегьы гәаҭаны, уи ада уа показательқәа рацәоуп, убри зегьы абра, вот, абри алабораториаҿы абра иааганы ираҳҭоит, анализ ҟарҵоит, нас аҩра, ну, игәаҳҭоит, в каких случаях показаниақәа иамоу, противопоказаниақәа иамоу. Я врач-кардиолог, работаю в Адлерской краевой больнице достаточно долго. Противопоказания. Противопоказания — это артериальная гипертензия, то есть люди с высоким давлением не должны долго принимать, долгое время находиться в термальном источнике. Это может как бы вызвать обострение этого заболевания, высокое давление, ну и вплоть до всяких нехороших побочных эффектов. Дальше, онкологические заболевания тоже нехорошо, нельзя. То есть если есть даже хотя бы какой-то намёк на новообразование, не стоит принимать здесь ванны. Показания — это все заболевания кожи, то есть экзема, прыщевая, угревая какая-то болезнь кожи, да, то есть нужно именно приехать сюда и принимать горячие источники здесь. Принимать тоже их нужно определённо, то есть нельзя находиться более 30 минут в горячем источнике. Нужно выходить, какое-то время походили, потом опять. Нужно принимать эти горячие источники до еды обязательно, то есть не надо на сытый желудок сюда ходить и купаться. Что ещё? Алкоголь и мясо тоже противопоказание является для того, чтобы принимать эти источники. Второй раз я здесь. Год назад я приезжал ознакомительно с друзьями, мы приехали, день побыли и уехали обратно. То есть в этот раз я привёз уже семью и даже родственников, которые приехали из других регионов, для того, чтобы уже системно пройти уже именно, как бы, скажем так, терапевтически предупреждающие, скажем так, меры принять, чтобы никаких заболеваний опорно-двигательной системы не было. Иаҳԥылеит ирацәамзаргьы аҭыԥантәи ауааԥсыра. Елена Ԥыҭқарааи Пицундантәи дааит, аха лмаҭа хәыҷы лнапы кны длырныҟәон акәымзар, ацҭарчқәа дырҭамлаӡеит. Возраст уже и тоже проблемы с сердцем, боюсь просто искупаться. Родители её купаются, знакомые, а я вот нянчу ребёнка, и поэтому я боюсь. Честно говоря, я боюсь. Без назначения врача всё-таки это, мне кажется, рискованно. Асааҭ кыдуп, ацҭарчқәа 15 минуҭ еиҳаны урҭалар ҟалаӡом, ауаа раамҭа иахыԥаӡом. Акыдҩылақәа рыҿгьы аинформациа кыдуп. Адунеи зегь аҿы ирацәоуп аӡыцхәраақәа. Иаҳҳәап, Чехиа Карловы Вары еицырдыруа турист ҭыԥуп. Иҟоуп Кисловодск, Аахыҵ Уаԥстәыла, егьырҭ Урыстәыла еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿгьы ареспублика мазарас ирыԥхьаӡо аӡырԥхақәа. Кындыӷтәи аӡыцхәраақәа еицырдыруа иҟалахьеит Урыстәылатәи атуристцәа рзы. Аиашазы, аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз иаҳҭахын иҵегьы аҭыԥантәи ауааԥсыра ҳԥыларц, аха имаҷын. Ҳмилаҭ рхаҵклаԥшра рылаӡам. Лассы-лассы иаҳҳәоит анкьа иҟаз ҳәа. Атуристцәа ҳанрыҿцәажәоз еилаҳкааит, шықәсык ахь знык адиспансеризациа ишахысуа. Ус рыднаҵоит аус ахьыруа анапхгара. Дасу ихьуа анидыруа, ихгьы еиҳа дацклаԥшуа далагоит. Угәабзиара ашьақәыргылара иацхраауа аӡыцхәраақәагьы уааигәа иҟазар, аамҭа ԥшааны узымцари? Ицәырҵуеит абри аҩыза азҵаара. Дениза Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, адырраҭара «Сабшалазы». Ҳдырраҭара иалагылан аԥсабара иаҳнаҭаз аџьашьахәқәа ируаку аҭыԥ иазку анҵамҭа. Атема иацҵо «Сабшала» ахыркәшамҭаз ишәыдаагалоит асахьанҵа. Еиҿагылоу ҩ-цәырҵрак еиҿҳарԥшит. Риҵатәи аӡиа ықәҵааит, ҳтәыла мрагыларахьтәи ахәҭа Кындыӷтәи аӡыцхәраақәа убри аан. Ахылҩа-ԥсылҩа рхылҵуеит. Абас иҟоуп аԥсабара. Узыршанхо, иџьоушьаша рацәаны ҳамҭас иаҳнаҭоит. Сара агәра згоит, узеиҷаҳауа, узыхӡыӡаауа иаргьы ус ишузныҟәо. Убри ҳхаҳмыршҭып. Абас иҟан сабшала иахьа. Сара Дениза Гергиаԥҳа абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Еснагь шәгәы шьҭызхуа ахҭысқәа шәрықәшәалааит. Уажәы шәахәаԥш асахьанҵа. Ашьха дуқәа ркалҭаны, амшын Еиқәа ахықәаны, амра ҟәанда ахьыԥхо, аброуп сыжәлар ахьынхо. Ҳаи, шьыри, сукәыхшандаз, стәыла хәыҷы Аԥсынра, сара снапқәа укәшауанда, угәыдыскылон сгәазҳара. Ҳаи, шьыри, сукәыхшандаз, стәыла хәыҷы Аԥсынра, сара снапқәа укәшауанда, угәыдыскылон сгәазҳара.